Wel, mae heno, wrth gwrs, yn ddwrnod pwysig iawn, dydd Gŵyl Dewi, ond yn fama yn Ffestiniog, da ni yn cyflwyno Ysgoloriaeth Patagonia ers 8 mlynedd rwan. Mae Cyngor Tref Ffestiniog wedi talu I berson ifanc o'r dre fynd draw I Rawson yn Patagonia yn Ariannin. Mae Rawson yn dre sydd wedi gyfeillio hefo Blaenau Ffestiniog, wel hefo Ffestiniog a deud y gwir. A'r syniad yw bod y person ifanc yn gallu mynd draw a ymweld â'r dre, a cyflwyno y dre fel petai I Rawson, a wedyn dod yn ôl ac esbonio I bawb be maen nhw wedi wneud. A felly, gan I gyflwyno y prif feiriad Technical Jones. Mae yna 2 blynedd wedi mynd heibio ers pan ni gyfarfod wyneb yn wyneb o'r blaen. Ac mor wych ydy'r Zoom, mae yna bobl o siwbod yn gwrando ar hwn heno, felly ni wedi rhoi eraill deci ni. Mae'n braf cael bod yn ôl ac yn cyfarfod wyneb yn wyneb. Fory, da ni'n dathlu 2 camwyddiant gen ni Michael D. Jones, Llanwchlyn y Bala, nidog a llifathro yn Coleg y Bala, leiswr a cenedlaetholwr Cymreig, oedd Michael Daniel Jones. Ac mae gyfraniad wedi bod yn hollol allweddol I sefydlu y Wladfa yn 1865. Ac chwyrach y byddai Benter wedi methu oni bai yn gefnogaeth ariannol I wraig ac y boi hun. Mae'n am wedi crybwyll hyn heno ac Ysgoloriaeth Patagonia Cyngor Tref Ffestiniog ar fi'n cael ei ddyfarnu. A gobeithio y bydd Cymru a Patagonia yn gweld dathliadau I nodi ei gyfraniad yn ystod y flwyddyn sydd I ddod. Patagonia yn isi ennill o chydig blynyddoedd yn ôl ac mae hwnna'n newid yn mywyd I ddweud y gwir. Ac o ganlyniad o bod y Patagonia blynyddoedd yn ôl, nes I benderfynu i'r brifysgol I astudio gwleidyddiaeth Di America a rwan yn gwneud yn dda meistr yn arbenigo'n hynny. Dwi'n meddwl bod yr syniad ers bod yn Patagonia, dwi'n meddwl bod bobl ifanc ddim rili yn deall I math berthynas yw'r hwn Cymru a Patagonia, beth sy'n digwydd yn Patagonia, beth sy'n digwydd yn yr Ariannin, a dwi'n meddwl bod creu rhywbeth defnyddio ar ffurf Instagram, lle mae bob dim ar un lle, dwi'n meddwl bod yn fuddiol iawn yn godi ymwybyddiaeth y ddwy wlad, y berthynas, ond hefyd yn galluogi bobl yn y Rawson I deall beth sy'n digwydd yma yn Blaenau Ffestiniog ac yn Nghymru a'r ffordd arall rhwng. Muchas gracias para todos y todas. Me gustaría agradecer mucho el Consejo Municipal de Blaenau Ffestiniog para darme la oportunidad de poder ir y regresar a Patagonia, a Rawson. Felly dwi'n bwriadu creu rhywbeth ymgyrch i'r dymor wrth ddefnyddio Instagram a bwriad hyn byddai rhannu gwybodaeth amdan beth sy'n digwydd yma ym Blaenau a beth sy'n digwydd draw yn Rawson ac mi fydd hwn yn cael ei wneud drwy gyfrwng Sbaeneg a'r Gymraeg sy'n galluogi'r 2 gymuned ddeall yn union beth sy'n digwydd ac wrth wneud hynny byddwn ni'n rhannu gwybodaeth amdan beth sy'n digwydd yn economaidd, o ran gweithredyddol, beth sy'n digwydd o ran diwylliant, traddodiadau'r ddwy ardal. Pryd ydy'r bwriad chdi I trafeillio? Gael I weld, da ni ddim wedi cynllunio hynny eto, ond dwi'n meddwl falle dros y gwyliau rhan neu dros y Nadolig efallai.